Twb yog peb mus thaij no na. Yog kawg puas tab nej tsis ncu kuas ne, yog lam khiav nej ncu kuas ntshe wb hlub mob plab os. Los yog tias koj xav tib saib mas ntshe peb mas ntshe, peb mas lom zem hauv lub kwj ha lawm. Ntshe zaum no peb haj tseem ncu koj pas thiab os. Zoo ntxiv kiag koj kuv lub siab ne. Ab tsi, tus me Hmoob. Ua koj xwb. Li koj tim dag peb. Tus no yog tseem tseem Hmoob Leeg na, yog tseem Hmoob Leeg ne, tuaj mus nrhiav kuv. Nim no mas, nim no ces yog Hmoob Nplog xwb. Nim no ces tsis yog Hmoob Nplog, Hmoob ib Nplog xwb. Koj tawm pas zaj los los sis tawm pas twm los na? Koj yog koj tawm pas twm los. Kuv niam, kuv niam, kuv niam quaj, no, kuv niam quaj. Txawm tas tsis yuav xaiv los yeej paub niam li os. Koob Hmoov, nej zoo nraug cas quaj li nej zoo nraug no. Yog leej nais, tsam yog nas. Los quaj muag tiag. Dawb na, nim no na, na tsis quav txoov ntau xwb os. Yog ub, tos hais li tso qhua nplawm ne. Ib qho yog Hmoob Nyab Laj, ib qho yog Hmoob Dawb, ib qho yog, qhov no yog cov lau thaum ub. Tab me yim me xav ib tag los xav ib tag siav no. Plaws lawm. Neb tsis rau cov qhov no, cov no rau. Ib tag ni. Tus no Hmoob Kawb na, Hmoob Kawb na, yog Hmoob Dawb Hmoob Kawb. Peb lub zos no ces nyob sib sia pes dawv. Peb lub zos, ib ob peb. Nyob li ces kuj ua na. Chú hỏi đứng sang bên này đây. Đây, muaj lub khẩu trang khuab npuv saum qhov muag mos. Peb khẩu trang me peb tug a. Sab pab pem tsis tau. Sab pem koj yeej me txom chav na. Rồi, có chưa chụp được mà. Chưa chụp được, đang chạy dây mà. Lub kuais voj na. Niam daim tab mas ntxuav ua na. Saib tuaj no. Rau li daim seb tso. Ok. Nim no ces lwm hnub ces loj ua mlom xwb. Khẩu trang. Ntawd dab tsi? Ntawd mas, hả? Ntawd qhia tshib tsev ntxuav ntim noj mov na. Tau ne. Không tụ tập, không tụ tập đông người. Khai báo y tế. Thực hiện khai báo y tế trên app mCovid, cài đặt ứng dụng Bluezone tại địa chỉ https://www.bluezone.gov.vn để được cảnh báo nguy cơ lây nhiễm COVID-19. Khi có dấu hiệu sốt, ho, khó thở, gọi đường dây nóng của Bộ Y tế 1960 90 hoặc cơ quan y tế địa phương để được hướng dẫn đi khám bệnh an toàn. Việt Nam chung sống an toàn với COVID-19. Cov uas ho mus ua dag ua zog, qhov tus peb yog cov uas muaj cov tub ntxhais mus ua dag ua zog rau cov qab tỉnh uas phía Nam, los yog ib yam tỉnh uas roos peb teb chaws no, los txog vaj txog tsev los nej tuaj khai báo. Tình trạng los ib yam nej mus txog muaj mob tej nej tsis tuaj khai báo no nws ho txoj kev mob rau kwv tij sawv daws muaj mob hauv zej hauv zos qhov no nws yuav ua tsuaj rau peb lub zej lub zos. Mas yog li cov muaj cov tub ntxhais mus ua dag ua zog peb los sawv daws tsum tuaj khai báo y tế. Qhov tseem ceeb yog peb yuav los nram ub los ib qho vis dụ tias yuav los nram ub los peb yuav tsum hu trưởng bản tej seb puas los lawm, yog los lawm peb mam los, los tsis lawm los peb txhob los, nws lawv tsuas muaj ua chỉ thị uas muaj cổng điểm 30 qhov, cổng điểm 30 os. Twb nyob qhov twg los peb nyob qhov ntawd tsis tau pub los tsev. Ho peb los tsev nws tuaj cách ly tập trung thì peb huyện thị trung tâm y tế li. Hu cov mus ua dag ua zog deb. Qhov uas thib peb no nws yog li saum poj niam uas yog li saum biện pháp uas 5K nws muaj li saum sát khuẩn khử khuẩn ne, rau saum đeo khẩu trang. Qhov thib peb no yog li saum uas tsis pub tụ tập coob neeg. Yog li yog muaj tshoob kos los yog muaj koj tus no tej los tsis pub tụ tập coob neeg, tsis nto tawm khoom 30 leej rov qab los xwb, tsis pub coob tshaj saud. Vim li no tsuas muaj kab mob lawm, ntshai tsam muaj kab mob sib kis, vim kab mob no nws kis los ntawm uas qhov peb nyob ze sib kis thiab nws kis los ntawm qhov peb ua pa, yog peb nyob ze nws yuav kis hauv ntawd. Qhov thib plaub no yog saum qhov khoảng cách, khoảng cách no khoảng cách peb muab tias saum qhov uas peb plaub qhov yam li ntawd. Ho qhov thib tsib no nws yam li uas cov uas ho tus tab kuv hais qhov cov uas mus ua dag ua zog tej qhov twg tej los los sawv daws tsum khai báo.